Attan ssalamu ɛalaykum dinna. Alors, d acu nesɛa akka di la chaîne-agi-nneɣ? Niqal tividyutin-agi tuɣ-itent d tiktabin. Nesɛa une trilogie, amud amenzu, Sufɣen-Izbi, i d-yeffɣen yakan ɣer la HCA di 2004-nni, ssin ɣer-s Adrar d umedyaz, ssin ɣer-s Neṭṭef aḍar neɣ ild aẓar. Sakin ad d-yernu Kemm d aḍu nekk d aɣanim, ar d-lal as-nsemmi Axuni Iwziren. Wagi d tasrit, la prose. Ad nuɣal ar temɛayin, ar les fables. Nesɛa Tayerza lkaɣeḍ, d timɛayin n tmetti. Nesɛa Uzzal d wawal, d timɛayin tisertiyin. Nesɛa Tira d trira, d timɛayin tiseklanin. Ssin nesɛa Tamacahut inisi, Les fourberies d'Inisi, le fichier de documentation berbère. Nesɛa Tamacahut n wuccen, Le roman de chacal n Brahim Zellal. Nesɛa Tamacahut n Ǧeḥḥa, Les fourberies de Si Ǧeḥḥa, n Nurin Ibasi. Di taggara, nesɛa Yemma-s n ddunit, deg wayen yeɛnan la mythologie, izran n tedyanin. Nessaram ad awen-d-zgen ɣef wul. Ma yella kra n lixṣaṣ yellan, ur nelhi d tiyita. Yak, ar tufat.